Ini saya ada burung yang menggerak terus. Ada burung saya yang menggerak. Ini. Dia batuk terus. Batuk terus ya. Jadi saya mau ngasih ini Tentraklor. Coba ngasih ini, coba kita lihat hasilnya nanti manjur tidak. Kita coba kasih Tentraklor dulu, nanti hasilnya bagaimana. Ini batuk terus. Kita biarin, nanti coba lihat hasilnya. Kemarin kan saya sudah ngasihkan ini obat ini Tentraklor ke burung yang kemarin batuk. Saya coba-coba pakai ini. Kita lihat bagaimana hasilnya. Kita lihat langsung yuk. Burung yang kemarin kita kasih ini udah 1 hari lebih, 1 hari lah. Kita lihat hasilnya. Jadi ini burung yang kemarin saya kasih obat ini ya. Ternyata hasilnya lumayan ada, ini sudah burung sudah tidak batuk nih. Burungnya agak sehat seperti ini. Tentraklor ini saya beli di tempat-tempat burung, pasti ada ini, murah lagi, 2.500 isi 10. Jadi ini bisa buat penyakit apa aja. Burungnya agak sehat, batuknya pun hilang tuh. Kemarin kan batuk terus, ini sudah agak sehat. Baru 1 kali dikasih ini kemarin, ini sudah sehat, belum dikasih lagi. Sekian video dari saya atau informasi dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya, dan share sebanyak-banyaknya agar channel ini bisa berkembang dan bisa bermanfaat untuk Anda. Terima kasih.